er stoltur styrktaraðili N1 deildarinnar. N1 deildin, þar sem stjörnurnar verða til. Bjarki, fyrstu viðbrögð eftir þennan? Bara sætt og skemmtilegt að ná að sýna við erum ekki ömulir eins og okkur að spáði þetta. Er þetta ekki mitt svolítið að reka nefi frá minni þá sem spáði okkur fallið með þessum séri? Jú, en þetta er rauninni tengist ekki seasonu sjálfu sko, þannig að við getum ennþá lent í áttundasæti. Við rauninni bara ætlum að taka þennan leik sem síðustu genið að pröfu fyrir mót og sjá hvar er stæðum og ég held aðrir sem voru inn í húsinu og haukarnir og við sjálfu sáum það svona glögt hvað er við stöndum sko. En miðað við spilamönnsku ykkur í dag þá þurfum við nú ekki að hafa miklar ágjur á fallhættu held ég. Nei, en það má lítið út að bræða okkur, við erum ekki mikla breytt og við þurfum að mæta í svona í alla leiki að því er ekki bara að mæta í einn og einn sko, þannig að þetta verður bara hörku deild og vondi eins og þú segir, verður við langt frá fallinu. En haugum að spá Íslandsmeistara til í dag, þeir eru kannski slagra maður áttu vona í kvöld? Já, ég er unni heldur að bara vannmandi okkur aðeins og hérna, það má ekki í sporti, það hefur sýnt sér oft og þeir eru náttúrulega með gríðlega sterkt lið og flotta leikmenn en við erum líka flottir eins og við sýndum bara það. Nú deildin að byrja, hvernig farið þið inn í þessa deild? Við ætlum bara að sýna að það eru tökkur í okkur og við ætlum að leggja okkur fram í alla leiki og hafa útrúlega mikið fyrir öllu, þurfum að gera það og þá held ég að geta skila okkur á kvíðlega langt. Það er ekkert þetta afskrifa hágast strax? Nei, alls ekki, það er ekki eitt. Takk. N1 er stoltur styrktaraðili N1 deildarinnar. N1 deildin, þar sem stjörnurnar verða til.